videodan sonra geri dönüş yok. Birinci sura üflendi. Dünyada kimse kalmadı. Kuşlar, böcekler, köpekler, insanlar hepsi öldü. Siz öldünüz, melekler öldü. Derin bir sessizlik kapladı her yanı. Çıt çıkmıyor. Kainat korkudan ağzını bile açmıyor. İsrafil emri bekliyor. Ve emir geldiği an bir devir açılıp bir devir kapanıyor. Ve bu devir levh-i mahfuzda yazıyor. Bu devir sizi çok yakından ilgilendiriyor. Bu devir sizi ya cennete alıp rahatla gönlüm senin Rabbin var dedirtecek ya da sizi cehenneme atıp beni geri döndürün. Orada bir daha harama girmeyeceğim. Kendimi zincire vuracağım. Bir daha o harama gitmeyeceğim. Ne istersen ama ne istersen yapacağım Rabbim. Başımı secdeden kaldırmayacağım. Bunları söyleyeceksiniz ama bilmeyeceksiniz ki o amel bir defa yazılacak. Ve siz bir defa yaşayacaksınız. O defada, bu defa. İsrafil emri bekler ve emir gelir. Kün der Kahhar Zülcelal. Ve İsrafil sura üfler. Ne kadar insan varsa en başından en sonuna kadar. O andan sonra kabirlerinden fırlayacaklar. Hepsi bir anda kalkacak. Ne kadar insan varsa mahşeri yaşamak için mevkıf denilen alana dört nala koşacaklar. Siz de koşacaksınız. Yalın ayak ve çırılçıplak. Merak etmeyin. Kimse kimseyi fark etmeyecek. Fark edemeyecek bile. Çünkü bugün Mahkeme-i Kübra kuruluyor. Çünkü bugün sonsuz hayatınız belli oluyor. Çünkü bugün siz ya cennete ya da cehenneme gidiyorsunuz. Anneniz suratınıza bile bakmıyor. Kendi derdine düşmüş. Babanız sizi görünce kaçacak delik arıyor. Sonra orada çocuğunuzu görüyorsunuz. Ama siz de onu gördüğünüzde kaçacak yer arıyorsunuz. Çünkü hepiniz birbirinizden sorumlusunuz. Belki de anne babaysanız çocuğunuza doğru düzgün bir şey öğretmediniz. Ve o çocuğun hayatının hakkına girmişsiniz. O dehşetli zamanda güneş insanları yakıp kavuracak. Herkes günahı ölçüsünde tere batacak. Kimi topuklarına, kimi dizlerine kadar, kimi beline, kimi köprücük kemiklerine kadar, kimi de ağzına ve kulaklarına kadar tere gömülecektir. Belki de terinde kaybolacak, nefes alamayacak. O gün kimsede gölge olmayacak. Ve güneş başınızdan ayrılmayacak. Dümdüz bir yerde bütün insanlığın kaderi belli olacak. Kaderiniz belli olacak. Ve emir gelecek. Oku kitabını. Bugün kendini sorgulayacak durumdasın. Amel defteriniz elinize verilecek. Peki hangi taraftan? Sağdan mı? Soldan mı? Bir bakmışsınız sizinki belki de solunuzdan verilmiş. Sağdan verilen rahatlayacak. Hesabı kolay geçecek. Cennetine rahatça girecek. Peki siz şimdi ne olacak? Sorsanıza şimdi kendinize. Neden bu günahları işliyorum diye. Şimdiden hatırlasanız o günahlarınızı. İçinde bulunduğunuz şu anki günahlarınızı. Şimdi işlediğiniz günahlarınızı. İşte o şu an işlediğiniz günahlarınız var ya. Sizin belki de şu an sonunuz olacak. Zamanı geldi. Hesap zamanı geldi. Cenab-ı Allah sizi bekliyor. Sizi sonsuz seven zat. Sizin yıllarca sırtınızı döndüğünüz zat. Sizi bekliyor. Belki de gitmek istemiyorsunuz. Kaçmak istiyorsunuz. Zırıl zırıl ağlıyorsunuz. Götürmeyin beni Rabbime. Çok utanıyorum diyorsunuz. Ama nafile. Allah sizi bekliyorsa siz oraya gideceksiniz. Ve Allah sizinle tercümansız yüz yüze konuşacak. Ve belki de size hatırla, benden dünyada ne istediysen ben sana verdim. Paran vardı, malın vardı, mülkün vardı, hislerin vardı, duyguların, sevdiklerin vardı. Hatırla, haram sevdan vardı. Sen onu benim için bırakmamıştın. Günahların vardı. Sen benden ne istediysen ben sana verdim.
Günah istedin, önüne engeller çıkardın, hatırlasana. Sen anlamadın, başının dikine gittin. Yine girdin o günahlara. Sen ne istediysen kulum, onu verdin. Ama sen beni istemedin. Sen beni istemedin, şimdi de ben seni istemiyorum. Konuşmayacaksınız, çıt bile çıkaramayacaksınız. Neden biliyor musunuz? Çünkü ağzınız mühürlenecek. Elleriniz, ayaklarınız, gözleriniz sizin yerinize konuşacak. Ama ağzınız açılamayacak. Bu hayatta ne yaptıysanız, şu anda ne yapıyorsanız hepsi sizin yerinize konuşacak. Ve siz sağınıza bakacaksınız, ahirete gönderdiğiniz iyilikleri göreceksiniz. Solunuza bakacaksınız, yaptığınız, o an beyan işlediğiniz günahları göreceksiniz. Sonra karşınıza bakacaksınız ve göreceksiniz ki cehennem tüm öfkesiyle sizi bekliyor. Hesap bitti artık. Belki de bağıramıyorsunuz. Ağzınız hala mühürlü belki de. Kurtar Rabbim diyemiyorsunuz. Her şey bitiyor. Sizi belki alıp Sırat'a götürüyorlar. Sırat köprüsünün tam karşısındasınız. Kıldan ince, kılıçtan keskin o köprünün tam karşısındasınız. Allah'ın hoşnut olduğu kullar bu köprüden amellerinin derecesine uygun bir süratle kolayca geçip gideceklerdir. Kimi göz kırpacak kadar bir zamanda, kimi şimşek, kimi rüzgar hızıyla, kimi kuş, kimi iyi bir cins at veya deve süratinde geçecektir. Sıra size gelecek. Sıra cehennem ehline gelecek. Cehennem ehli sıratın önüne gelecek. Gelsin mi kardeşim? Gelmesin değil mi? Ne olur gelmesin değil mi? Peki yaptıklarını ne zaman dur diyeceksin be kardeşim? Nefsine ne zaman köle olmayı bırakacaksın? Şeytanı ne zaman dinlemeyi bırakacaksın? Ne zaman kendine geleceksin be kardeşim? Kendine gel artık. Bak, Allah sana şu videoyu göndermiş. Sen artık dur diye. Kardeşim, eleysallahu bikâfin abdehu. Allah kuluna yetmez mi? Yeter. Yeterse eğer kalk haydi. Tövbe zamanı. Ne diyeceğimi bilmiyorum deme. De ki la ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minezzalimin. Evet kardeşim, bize bir el uzandı ve biz haramları bırakıp bu yolu seçtik. Bu videolar size ulaştı çünkü bu yerleri paylaştık. Eğer başkasına vesile olmak istiyorsanız siz de paylaşın. Selametle.